sisemdantsane City Mall lapho ndihleli nentshatsheli yoMzantsi Afrika kwididi le-strawweight uSibusiso Bandla. Uzabe equbisana noSiyakholwa Khuse kumdlalo onge-16 e-ICC. Uzabe uSiyakholwa Khuse engumcelimngeni. Khawutsho ke nto kanyana le fight uyibona njani? Emavesta ndijimile, ndifiti physical, ndifiti mental. Ofisho ngumntana lwana amanqindi ebesandowafundiswa ndim ngoku, so akakwazi uyasibonakalisa kutishara wakhe. Hayi ke ithethile ke indoda enkulu, uwaphosile amazwi. Awunosichazela banzi kunjani kwi-preparations? Ndiprepare ihlobo ebendijima ngalo bekufana nalaa mntu wokuqala ebelambile, nangoku ndisaziphethe ngolo hlobo ndisalambile. Uthe uKhuse yena uza kubetha, ngoku wena uthini? And into ehamba ithetha leyo kuthiwa itayitile izawulala kulo Khuse usukela nge-16 ubheka phambili. Ithemba yinto ekhoyo kodwa ke libuye lidanise, lizobadanisa eli themba labo. uKhuse ndisatsho nangoku andinobethwa ngumntana uKhuse. Abantu baninzi bakwazi ungunyana. Kwifight yakho ubuthatha itayitile ufike unguKool Kruger phaa into entsha. So ke Kool Kruger ungathini kubalandeli bakho? Yintoni oyithetha kubalandeli bakho abezabe bephaa ngalaa mini? Ndifuna ukuthi abalandeli bam andizoba-disappointa. Yonke into ndizawuyenza ngendlela erayithi, i-performance izothi chatha kunaleyayo qala bebejongile. Hayi ke siyabulela kakhulu ngexesha lakho. I-champion ke leyana ye-strawweight uSibusiso Bandla. Enkosi.